An le nephan nangpapho ke kali seta nangbam chek ke mati. Ne ik aphan chethan detlo. Nangchem pela. La-an angdeng ke kalidet apot, ahok kali lake. Ne hem lo charli boha nangdodun pen kaike neta chepatar sai, chelem sai, lapen ke neli ke chalai tai apot pu kanghon pen pu arbak pachek pechak, lapu-an chot. Ahut pen ke lason kiss padet padet lason ta do seta bang kopitong koson to nangkamatha ra pi pu aphan chethan detlo ne. La-an abang ke neli chechinine detlo seta bang isi rong asar atum pen kangsai dokok pen masi nelitum lason angbong lake ahok kali pu nanat api apo atum pen buja buji dothusi non hako ateng ako mili juli kedoji aphansi nelitum chingvai thulo. Chedon sar pen. Lo jo, nelitum arjap lam chomlo, Sona Ingti ba Amarsing Ingti pulo, lasi alangli men ke ba alang men ke pahini dokok, lasi sitame amonit ke lahelo. Apotsi alamthe ke avelo, nelitum angbong chemelai chemeli-etlo, na lamthe chepajut-etlo, lasi ahoklo lapu alang sitame kechalai pu amat bam pachek pachak lasonsi dokoklo, anke nane bam pachek pachak ingjup thap ingjup pulu lason alam dokoklo abangke ahok aphan mathathedetlo. So, asar brai lo di? Oh, kalanglo. Acha, social media along penang an abang hutum lasonsi Facebook along ke-post dolo. Ante labangso apor abangke ahok kali pusi pu alangliphan than, ante nangli sopi nangliphan than kosonlo? Lalo, lasi neli sopi aphan ta arjulo. Ahok ke kalilang putima. Bam pachek pachak anvetlang pulo. Lasi nelitum aphan nangchethanlo mo. Nelitum sitame menmen ining kekang ining kepung amatsi vanglo, alangphan ahoklo, nelitum sitame arjulo, lapen kechokche thetan do pusi nelitum sita mathasi ingsailo, alamthe ke la oso pachethan pemelo lapu-an verlo. Okay, thetan ne kalidetlo. Oh, kalidetlo. Nangtum na asorlo? Nelitum ke Tarapung Ingleng asor. Tangte non la social media along ke-ongdung atum kepachethan do, labangso alam ke lason rape case hoi pai thanlo, halabangso atum aphan nangli ahin pen kopilo puji ke? Neli ahin pen abangke lapu ke pachethang nangnelo. Rape case pa alamthe abang pachethang nanglo, lasi jo non sitame nelitum arjap rap chomlo, lasi nelitum labangso alam ke compromise-etlo. Lasi alamthe ta la non nelitum keningje, nana sitame nelitum ningjelo la-anchotlo. Mane ahokpet alam ke kali. Ahokpet alam ke kalilo. Alam ke kejutlo ma? Alamthe ta pini kepajutlo. Te kechingdak sumung pu lam ke lason dak thasi ko-an ne nang-ingdak tahailo, nangchethang tahailo, ba ke-post thap atum ta do tahailo, lahai abangke lasi nelitum ajoine penke lahai hai alam ke madut sitame pangdak det noi pusi neli ahin pen ta choro nangchehanglo.